Dim, gan Dafydd Chilton. Pennod 6. Yn y pennod hwn, mae Owain wedi helpu llofruddio'r dyn anghywir. Gwyddel oedd i fod yn aelod o'r IRA ac yn wynebu cael ei daflu allan o'r SAS. Wrth ddisgwyl yn henffordd am y gorchymyn ddiarddel, mae e'n mynd i redeg ac yn meddwl am yr hyn roedd yn rhaid iddo ei ddioddef i fod yn aelod o'r SAS. Mae e'n derbyn cynnig i aros yn yr SAS. Negesau. Roedd yr ystafell yn sydyn yn oer ac yn fawr. Ar mapiau a'r cyhoeddiadau ar y waliau'n bell i ffwrdd ac yn aneglir. Roedd y ddesg o'i blaenau'n sgwâr ac yn galed ac yn foel. Y llyfr nodiadau a'r beiro a'r weddau arni'n elynion budur ddyd y garedd. A'r swyddog intelligence yn binc ac yn gyfiawn, ac roedd Owain isio estyn ar draws y ddesg, a gafael ynddo a'i ddyrnu. Shit! Torodd y reg ar draws feddyliau Owain, a regodd Simmons unwaith eto. Ond roedd popeth wedi bod mor rwydd. Roedden nhw wedi cyrraedd y fynwent mewn pryd, a doedd neb wedi ei gweld. Roedden nhw wedi aros yno, yn disgwyl i'r tafarnau gau ac am O'Leary. Y llwybr drwy'r fynwent oedd ei lwybr adref bob tro o rai i'r dafan. Ac roedden nhw wedi gwrando ar sŵn deuoedd, trioedd, yn dod o'r dafarn i lawr y ffordd. Ar y chwerthin caled a'r ffarwelio, a'r ddrysau ceir yn caen o'r galed a'r ceir yn gyrru i ffwrdd. Ar ryw rhain cerdded heibio i'r fynwent, yn sgwrsio'n dawel. Ac yna, daeth O'Leary ei hun i'r golwg, drwy giat y fynwent, yn ei jeans a'i sgidiau cowboi a'i siaced ledr, oedd yn ddigon llac i guddio pistol colt y ffafriau. Camodd Simmons yn dawel o'r tu ôl i goeden y wen, a chyn i O'Leary allu estyn am ei wn, roedd wedi ei dynnu i'r llaw a'i ddal yno, ar ei fôl a'i fraich wedi ei fflygu i fyny ei gefn. Gosododd Owain flaen tawelydd y Browning yng nghefn gwddwf y gwyddel, yn y pant bach rhwng ei wegyl a'i benglog. Ac yna roedd y peth drosodd. Mewn tro mor fyr o'i ddechrau i'w ddiwedd, fel nad oedd cyfle i'w O'Leary weiddi, hyd yn oed mewn braw. Dianc wedyn o'r fynwent, a thros y caeau i'r rondefw, a hwnnw hefyd yn daclus ac yn ddi-dist. Y bore wedyn yn y barracks, yn dal heb ddadweindio'n llwyr. Roedd Owain yn gwrando ar radio i glywed y newyddion. Fydda'r bib ond yn cyfeirio at O'Leary fel suspected terrorist, ond roedd yn fwy na hynny. Gwaith Dermot Anthony O'Leary oedd lladd ar ran y provos, ac roedd Owain yn ddistaw bach, am glywed cydnabod ei waith yn gyhoeddus. Roedd swyddog wedi dod i'r mes. Gwelodd Owain y daeth draw ato. Lloyd, come with me, please. Dilynodd Owain y swyddog i un o cabanau ochr y barracks ac i swyddfa o ryw fath. Yno, ar gadar o flaen desg, roedd Simmons. Cyfeiriodd y swyddog a'i fus at y gadar arall yn ymyl un Simmons, ac eisteddodd Owain. Edrychodd Owain a Simmons ar ei gilydd, ac yna nôl at y swyddog. Dechreuodd hwnnw siarad.
Dywedodd mai Captain Hammond oedd ei enw, a'i fod yn gweithio i Army Intelligence. Dywedodd fod problem wedi codi ynglyn â job yn noson cynt. To put it simply, meddai, you killed the wrong man. Mae'n debyg mae rhyw criadur anffodus o'r enw Liam Clochlin a laddwyd. Ac roedd yn y debygrwydd, rhyngddo fo ac O'Leary, yn arbennig o ran ei ddillad. Yn ffodus, doedd neb wedi gweld y saethu na gweld pwy wnaeth, ac felly mi fydda'n weddol hawdd ceili'r peth. Ond roedd Tor, Owain a Simmons yn gogledd Iwerddon ar ben. Y bore wedyn, roedd Owain yn ôl ym Marix Henffordd, yn wynebu diwedd ei yrfa yn yr SAS. Un pwrpas yn unig oedd i'w dychweliad i wersyll cartref y gatrawd, iddo dderbyn y gorchymyn Returned to Unit, yr ysbysiad swyddogol o'i ddiarddel. Roedd wedi treulio'r noson ar ei ben ei hun, mewn caban, ymylol moel, di-res ar y wely War Department Kiel, Gwychlyd. Doedd e ddim wedi cysgu'n dda. Ar gerbyn y bwr yma, roedd ei feddwl fel trombôn, a syrni crybachlyd yn cnoi y gymalau ac yn crino a'i gyhyrau. Doedd dim golwg o Simmons. Doedd Owain ddim wedi ei weld ers y cyfweliad efo Hammond, ac roedd hynny yn od. Ond peth felly oedd y fyddin. Byddai Owain yn amau weithiau bod y wynelo ei waith mwy a brodyr Marx nag a Marxiaeth. Syllodd ar y ffurfiau ar y mylon onglog yn y gwyll graenllyd uwch ei ben a theimlau anghysur anghynnes y blancedi tamp yn treiddio trwy gris bach cotwm gwyrdd. Roedd yn gwybod beth oedd i ddod. Dychwelyd i Wrecsam, i'r ffiwsilwyr, a threulio gweddill ei yrfa filwrol efo nhw. Fyddai neb yn dweud dim. Wel, ambell ceg fawr yn ffansio ei lwc efallai, ond fe wyddai sut i drin y reini. Ond mi fyddai pawb yn gwybod, a'i fod wedi ei ddychwelyd yno, a'i fod wedi methu a dal yn yr SAS, ac mi fydda'n yn ei wylio am wendid, am lithriad. Cododd dŵr poeth i'w lwnc. Fe lyncodd e yn ôl. Ac o'i gwmpas roedd y wawr oellyd yn pylu'r gwyll a'r cysgodion yn cryfhau. Sgwydodd ei hun. Allai ddim gorwedd fan hyn a gwneud dim ond disgwyl ei ddiwedd. Roedd yn rhaid iddo wneud rhywbeth, a hwnnw'n wneud corfforol, rhywbeth a gadwai ei feddwl ar waith. Cododd a gaeth i ymolchi. Doedd y bannau ond rhyw 15 milltir i ffwrdd. Fe fachai fap a chwmpawd roi gychydig o fwyd a chwpl o boteli dŵr mewn rycsec. A redeg yno. Awr yn ddiweddarach, roedd wedi gadael y gwersyll, redau'n rwydd, ond ddim yn galed. Roedd am i'w frecwast dreulio. Ond roedd y syrni yn ei waed yn dechrau cilio, ac yn raddol roedd ei nerth yn dychwelyd. Ymhen hanner awr roedd yn dyrnu ei draed i'r ffordd a'i chwys yn oer y llif awel ei gyflymdra. Gwela'r mynydd yn dod yn nes. Weithiau'n syth o'i flaen ymhen y ffordd. Weithiau dros ben gwrych, ond o hyd yn dod yn nes. Nid y berwyn mo honno, ond roedd yna rig a redyn, migwyn a mawn, brwyn a chriafol ar y bannau hefyd. Ac roedden nhw'n dod yn nes, a'i rogol ar y gwynt, redodd yn galetach. Fel petai'n dianc adre. Drodd i lonydd cilach a chilach, ac yna i fwtra fwtlyd a chai.
Gwythiodd ei ffordd trwy redyn coch tal, uwch na'i ganol, ac roedd ei oglau tamp fwnglyd yn dda ganddo. O'i flaen, o'r golwg, fe glywai nant, ac am honno ar anelodd ei gamau. Yna fe ei gwelodd, ar y mynydd uwch ei ben, yn cwmpo'n edafau gwyn ar hyd hollt traul tywyll ar ei ffordd i wely gwastatach yng nghanol y redyn. Roedd y nant gan llath neu ddau o'r wtra, ac roedd pen honno'n bell o'r ffordd galed. Fe gai Owain lonydd fan hyn. Llonydd y math o le roedd yn ei gysylltu â phobl oedd a diddordeb ynddo, oherwydd ei fod yno yn bodoli, ac nid oherwydd ei fod yn ddefnyddiol. Tynnodd ei rycsac a siwmper o hwnnw i wisgo rag iddo oeri, a chot i'w roi ar lawr. Eisteddodd ac estyn diod a brechdan spam. Cymerodd gigaid ohoni a dechrau cnoi, a mynd i'r afael a'i feddyliau. Dim ond 3 o'r 100 mwy a ddechreuodd cwrs dethol yr SAS efo Owain oedd wedi pasio, ac roedd o'n 1 o'r 3. Roedd wedi mwynhau a mynd am dro ar y mynydd, fel y disgrifiau'r hyfforddwyr, yr oriau a'r milltiroedd, llawer ohonyn nhw yn y tywyllwch, ym mhob tywydd, a dreulio nhw redeg o rendezvous i rendezvous. Yn aml dan bwysau sachau bergen a webbing a gwn. Roedd yn galed, ond roedd y mynyddoedd ddim yn ddieithr iddo. Cafodd ddim trafferth efo'r gwaith adeiladu tîm, y mordwyo, y seithi ac ati, nac efo'r bwtsiera anifeiliad fferm, oedd yn rhan o ddysgu sut i fyw oddi ar y tir. Ond bu bron iddo fo fethu hynny, oherwydd y tactical questioning, y prawf ar ei allu i wrthsefyll a'i holi. Fe ddechreuodd y prawf ar y mynydd, lle roedd disgwyl iddo fo a'r lleill osgoi gelyn o uned arall am gyhyd ag y gallen nhw. Wrth gwrs, fe ddaliwyd pawb, gyda chymorth yr hyfforddwyr, a'i cyflwyno i'r holwyr. Ar ôl ei stripio, ei ddrysu a sach dros ei ben a'i ddyrnu, fe roddwyd i sefyll a'i wyneb at wal, a'i freichiau a'i goesau ar led. Y tu ôl iddo, roedd na rhywun efo gwyalen a chwipiau a'i ddwylo neu ei freichiau noeth bob tro y dechreua'r rheini gyffio ac llithro ei lle. O'r diwedd, wedi oriau di-saib, di-ddiod, cafodd ei yrru i adeilad arall a'i sodro ar gadar. Tynnodd rhywun y sach a'i oglau hesian pwdwr oddi ar ei ben, a'i gyflwyno i oleuni llachar poenus am eiliad. Blinciodd ei lygad yn galad ac ar draws y bwrdd pren moel, o'i flaen gwelodd ferch. Merch hardd, gweithaf ei gwisgu'n ffurf, a'i gwallt a'r felyn wedi ei glymu ar dop ei ffen a thwts o golir a gwmpas ei llygad a'i gwefusau. Cyfarchodd Owain a chodi o'i chadar. Daeth o gwmpas y bwrdd ato ac yna heibio iddo, yn fwriadol o agos. Cofiai Owain fel o'r newydd. Y wefr ddryslyd a redodd drwyddo, wrth glywed yr ogl a'i phersawr, a llusgiad ysgafn a'i bysedd ar draws top o'i fraich. Aeth hi i eistedd unwaith eto, yr ochr draw i'r bwrdd, gan llithro ei hun i'r gader fel neidr ar y fi'n bwyta. Edrychodd ar y papurau ar y ddesg o'i blaen ac wrth wneud hynny, daeth y blaen eithafod i'r golwg rhwng ei danedd a'i fwytho'n fwriadol araf ar hyd ymyl meddal ei gwefus uchaf. Edrychodd i fyny a gwenu ar Owain.
Pryn y bu iddo sylwi pan dechreuodd siarad ago, ond fe sylwodd ar yr hyn y wnaeth hi nesaf. Dechreuodd agor botymau uchaf ei blows a phwysodd yn ei blaen dros y bwrdd. Gwelai Owain top bronau crynion ac ymyl uchaf les bra gwyn. Rithrodd gwefr blis drwy i'w lwynau a chilio'n syth mewn dryswch ac ofn. Well, medda hi, do you like what you see? Roedd ei lais yn crygu wrth ateb. I cannot answer that question, ma'am. Really? Are you sure? I cannot answer that question, ma'am. You're Owen, right? Dechreuodd Owain, adrodd ei enw, a'i reng a'i rif cyfresol. Yes, yes, medda hi yn ddiastyrio. I know all that. Owen's a Welsh name, isn't it? Pwysleisiau'r ynganiad Owen yn hytrach nac Owain. Dechreuodd Owain wingo. I cannot answer, gweiddodd ar ei draws. You're Welsh, aren't you? I, yna yn sgyrsiol unwaith eto. Don't you people fuck sheep? Oedodd Owain gyn ateb. Dyna i gyd oedd ganddi. Ymlaciodd fymryn. I cannot. Those children in Aberfan deserved to die. Roedd yna saib. Ysbaid rifer i ddyn dynnu gwynt, ond digon hir i Owain glywed ei di mewn yn crybachu oddi ar ei sgerbwd. Llifodd eger o deimlad trwyddo a tharo ar gagor y drws yr oedd wedi ei gael rhwngddo ei hun a'r byd. Teimlodd rhy boeth o ffieddod yn ysu trwy fynwes ei feddwl. Petai o'n sais o'r paras, mi fydda hon wedi gweld ei tatŵ ac wedi mynd ati i grafu ei falchder. Petai ganddo bydlen corach, mi fyddai wedi chwerthin am ei ben. Ond roedd o'n Gymro. Dyna roedd hi wedi ei ddewis fel ei fan gwan. Ac allai o ddim credu mor yrchfygol a sinigaidd oedd yr agwedd, y meddwl y tu ôl i'w ergyd. Roedd hi'n aflan, hi a'i wyneb, a'i hoglau, a'i bronau, fel tomen wastraff pwllglo, a'r un drewndod asid brwmstan o'i chwmpas. Roedd wyneb Owain yn lludio, ei lygad yn cilhau, a'i ddwylo yn troi'n ddyrnau, ac fe sylwodd hi, ac aros o'i flaen a'i llygad yn loiw, yn ddigon agos iddo ei chyrraedd. Roedd yn ei wahodd i'w tharo, i'w regu, ei diawlio. A daeth adlais iddo o rybydd yr fforddwr. These people like nothing more than to make someone in the SAS talk. They're pros, it's their job, and they're bloody good at it. A gyfeilodd yn ei deimladau, a'i dal nes i dôn ei emosion drio. Caiodd ei ddrws. Ac arwys i'r prawf. Ac ym hen amser, cyfiawnhau'r cwestiynu. Ond allai ddim cyfiawnhau'r feddylfryd, y diwylliant oedd y tu ôl iddo. Ond fe basiodd y prawf, a phob prawf arall. Ac wedi iddo gymhwyso'n derfynol fel aelod o'r SAS, fe hanfonwyd i Rhodesia. Doedd na ddim byd yn gymleth yn y peth. Roedd hi helpu atal Mugabe rhag sefydlu un bennaeth gomiwnyddol yno. Ond bu iddo gyfarfod â Joshua. Ac roedd Joshua'n gweld y brwydro'n ddim gwell na ffrau cwn, yn peth swnllid a nifyr dinistriol nad oedd yng nghyd-destun oesol o felt, yn golygu dim. A gofododd Owain i resymoli'r hyn oedd, ar hyn roedd yn ei wneud. Gwnaeth hynny ymhen hir a hwyr, drwy ddod i'r casgliad nad oedd dim dyfodol i Joshua, nac i'w ffordd o fyw, bod yn rhaid i bob dyn fyw yn y byd go iawn. Ond,
A oedd y byd roedd Owen yn byw ynddo. Y byd o gimau, grym, di-dostur a ryfel, yn fwy go iawn nag un Joshua. Yng Ngogledd Iwerddon, fe gafodd ei hun yng nghanol ryfel, a oedd i bob pwrpas yn ryfel gangiau. Roedd wedi meddwl mai ei waith o yno oedd dinistio'r IRA, ond roedd mwy iddo yna hynny. Yn ystod ei oriau olaf yng Ngogledd Iwerddon, roedd, yn ddistaw bach, wedi gwylio adroddiad ar y newyddion am ladd Liam McLaughlin. Roedd heddlu'r RUC yn trin y farwolaeth fel llofruddiaeth sectaraidd gan ddynion arfog Protestanaidd, ac roedd y Provos wedi gyhoeddio bydden nhw'n dial am y farwolaeth. Roedd yn amlwg bod Owain a Simmons wedi gwneud pethau'n waith, nid yn well. Ac roedd Owain yn gwybod y byddai aml un o'r rai y bu'n gweithio'n efo nhw wrth ei bodd hynny. Edrychodd o'i gwmpas ar y nant a'r creigiau a'r mynydd, ac yna ar awyr glitiog o las a chymylau uwch ei ben. Heibio i'r cymylau, ar hyn a lasau'r awyr y tu hwnt iddyn nhw. Roedd gwacter mawr y bydysawd, a'r ser, a'r galaethau o galaethau, a reini'n ddir i fedi ac efallai'n ddi-ddiwedd. Yng nghanol hynny i gyd roedd y byd yn fach, yn llai na'r brych ein lleiaf o lwch, ac roedd dyn yn ddim. Ond nid y math o ddim roedd y dyn gyffredin, y dyn bach yn y bydysawd dynol. Treiddiodd sŵn y nant yn araf deg a phob yn dipyn i feddyliau Owain. Clywai gan yn y dŵr, can a'i lif parhaol o gwmpas y cerrig, a swatiau'n fodlon dan ei gorchydd o fysog gwyrdd a melyn a di yng ngwely'r nant. Glaniodd y deryn bach streipiog di a gwyn ar ymyl y dŵr ac edrych ar Owain, gan godi a gostwng ei gynffon hirfain fel betai'n cyfarch y dyn yn y dorlan. Doedd Owain ddim wedi gweld Sigligut ers iddo adael blaen cwm, ac wrth syllu ar yr aderyn bach bywiog a'i lygad dion gloiw, fyddaeth pwl o hiraeth drosto. Fydda hi ddim yn ddiwedd y byd cael mynd yn ôl i gwm Llawenog, a chael yno'r un cyfle i fyw a oedd gan hwn. Ond, y fyddin oedd ei gartref bellach, ac roedd yn dychryn wrth feddwl am ei gadael. A, beth bynnag, ond nid oedd wedi profi i bawb ei fod yn un o'r gyreuon, yn un o'r elit, gorweddau a'i ddiarddel fel dŵr carffos yn gwaelod ei fol. Roedd yn hwyr y prynhawn pan gyrraeddodd yn ei ôl i'r gwersyll. Teimlai'n gliriach ei feddwl a rhywfaint yn ysgafnach ei ysbryd, yn fodlon yn ei flindir corfforol, ac o gael defnyddio ei gorff i'w eithaf unwaith eto. Aeth i'r caban ac yno ar y gwely roedd amlen frawn, a'i orchymyn return to unit debyg. Ystynodd Dywel a Sebon, doedd dim yn yr amlen na chai aros nes iddo ymolchi a newid i dillad glân. Roedd dŵr y gawod yn boeth ac roedd digon ohono. Fel arfer bydda Owain yn gadael y gawod yn syth iddo olchi chwys ar baw oddi arno ei hun, i fynd at bethau amgenach. Ond heddiw fe arrosodd dan lif y dŵr ac ymhydfrydu yn anwes y pigau mwyn glân. Heddiw, hwn oedd y peth amgenach. Ymollwng oddi wrth ei boen a'i eogrwydd, a'r frwydr barhaws dros ryw iawn anniffieniedig a glendid a'i gydwybod. Heddiw, roedd glendid dŵr a Sebon yn ddigon. Cyrraeddodd yn ôl at ei wely mewn hwyliau da ac yn barod am bryd iawn o fwyd.
Gosododd ei dywel I sychu dros y rhyddiadur, oer, ac edrych ar yr amlen ar ei wely. Fe gai aros nes iddo wisgo. Ystynnodd dillad glân a'i gwisgo amdano ac eistydd ar y gwely glymu ei sgidiau. Gorwydda'r amlen o fewn modfeddi i'w glin, ond chyffyrddodd mohoni. Aeth I olchi ei ddillad redig. Uwch ben y sinc, a'i ddwylo yn y dŵr sybonllyd. Fe ddechreuodd feddwl. A'i drwy nodyn mewn amlen ar ei wely roedd dyn yn derbyn gorchymyn ar TGAU. Roedd yn ddill ychydig yn anffurfiol, hyd yn oed i'r SAS. Yna, fe lithrodd rhywbeth arall i'w feddwl. Beth os mae'n neges gan gwinodd o? Doedd Richard Lloyd ddim yn ddyn ifanc, a ddim mor sionc ers I ant I enid farw. Ac o wybod ei hint a'i helynt ei hun yn mynd o un lle i'r llall yn ddiweddar, fe alla'r nodyn fod wedi gorfod ei ddilyn o gwmpas Ulster ac yn y dyddiau oed. Tynnodd ei ddwylo o'r sinc a flicio'r dŵr a sebon oddi arnyn nhw. Sychodd weddill a'i gwlybaniaeth ar ei trowsus wrth fynd. Daeth at y gwely ac estyn ar amlen. Gwthiodd ei fist yn y fflap a'i rwygo ar agor a thynnu'r llythyr oedd ohoni. Doedd e ddim yn llythyr swyddogol gan y fyddin. Doedd ddim ffaldiral cytrawdol ar hyd y top. Eisteddodd ar y gwely a'i ddarllen. A dechreuodd ei lygad rithro ynghynt ac ynghynt dros y geiriau. Wedi cyrraedd y diwedd swta, fe arhosodd eiliad neu ddwy. Darllenodd y llythyr unwaith eto, yn yr afach, ac arosodd ei lygad yn hir ar un cymal Pennodol. Aeth ei ben I lawr, a'i lygad I edrych ar ddi-ddymdrar llawr rhwng ei draed heb ei weld. Cododd fysydd i'w dalcen I fwytho ei rychau, a oedd wedi ymffurfio yno uwch ben ei eiliau dwys. A rhwng ei luniau yn crogi'n llipa o'r llaw arall, roedd ei llythyr. Roedd yn cynnig cyfle iddo aros yn y gatrawd.